Ama imdukal, ahil n Arucen yettkemmil, u nkemmel s ccna s l'asm-num. Ad sreḥbeɣ s ucennay-nneɣ ameqqran, Mass Aẓerẓur. Azul fell-ak, merḥba zik. Tanemmirt a gma, azul akk fell-awen, azul f wid i ɣ-d-yesmeḥsisen, i ɣ-d-iẓerren. Voilà. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. U rniɣ ad sreḥbeɣ daɣen s memmi-k. Voilà. I k-iḍefren, yexdem am keččini, Allah ibarek, ayen ntan s lbunǧu. Azul fell-ak Xuḍir, merḥba zik. Allah yesselmek. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mass Aẓerẓur, donc, d acennay si Bgayet, c'est ça? C'est ça, la région de Bgayet, Sedduq exactement. Sedduq. Sedduq Ufella, taddart n Ccix Aḥeddad. Allah ibarek, wwḍeɣ-d Sedduq n Ufella. Msisna, leǧwayeh-nni, akka. Bah voilà, c'est en face. C'est en face, voilà. Voilà, la même région. Ah oui, oui, c'est vrai. Donc, Mass afennan-nneɣ, acennay-nneɣ Aẓerẓur. Donc, keččini, Allah ibarek, la carrière-agi, xedmeḍ déjà trois albums i yellan di ssuq. Ẓriɣ ara zemreɣ ad steqsiɣ ayɣer trois albums kan? Bon, j'ai un répertoire, akken qqaren, sɛiɣ aṭas n tuɣac, bon, déjà les trois albums-agi, ɛeddan seg 30 n tuɣac i yellan zdaxel. Je prépare un nouvel album, il va pas tarder, ur yettɛeṭṭil ara ad d-yeffeɣ d'ici mai, juin, zik s 12 n tuɣac daɣen. Mais enfin, ur d-ɛelleɣ ara annect-a d ccɣel. C'est-à-dire, nekki, je suis retraité de l'éducation. Ur ttɛiceɣ ara deg lfen, c'est-à-dire, bon, je chante pour le plaisir, comme ça, chez des amis, meḥsub i d-ittḥettimen i wakken ad ruḥeɣ ad seǧǧleɣ, sinon je n'ai pas l'intention de me lancer dans la chanson comme ça, quoi. Donc, Xuḍir iḍfer-ic, yexdem ula netta daɣen lmusiqa, keččini tcennuḍ neɣ? Non, je suis un musicien. Musicien kan. Je fais du banjo. Du banjo. Amek i wakken d baba-k i iḍefren fell-ak, i wakken bien sûr, c'est grâce à mon père, c'est sûr. Lliɣ asmi meẓẓiyeɣ, asmi qqareɣ. Ma nesɛedda dagi, yeqḍa deg uxxam, yesɛa une guitare, une mandole. Voilà, ça m'intéresse, la musique. Ttaddameɣ tagiṭart-is. J'essaye, ttɛeddaleɣ et tout. Mbeɛd, j'ai préféré le banjo, mon instrument préféré. Ah oui. Voilà. Donc maintenant, je fais du banjo avec, mbeɛd raḥ ad nsel un extrait s lbanjo, nekk ḥemmleɣ aṭas n lbanjo. Ẓriḍ, le groupe icenwiyen i yellan ɣer lǧiha-nneɣ xedmen s lbanjo aṭas, enfin. Allez, tagi entre parenthèses. Merci. Taniti entre parenthèses, mḥal ma k-nniɣ. Donc, trois albums, l'album-nnek amezwaru, d acu yettsemmiḍ u melmi d-yeffeɣ? Yeffeɣ-d en 90, zik-s, à l'origine, zik-s setta tuɣac, u mbeɛd en 2009, rniɣ-as rebɛa tuɣac, c'est une compilation, yesɛa tura dinna. Donc, ɣer-neɣ dagi, la tayi, c'est une compilation, voilà. Tagi. En 90, normalement, i d-teffeɣ. 90. Voilà. Ouais. Bah, par la suite, j'ai enregistré en 94, en 98, en 2008, mais enfin, j'ai compilé le tout. Zdaxel ntayi, plus win xedmeɣ en 2008. Atawa. Hamma. Tura, Mass Aẓerẓur, nruḥ ad nsel le premier extrait, c'est l'album-nnek amezwar, ama yella yujad. Azem-t-id. Amek si qbel ur nesli ara zik, ur c-nessinec, ur k-id-newwi ara? Bah, amek ay d-iniɣ? Enfin, d aya i zemreɣ ad iniɣ, lemmer sliɣ la première chanson. Ben, je ne sais pas, parce que c'est, ur tteffɣeɣ ara, ur ttnadiɣ ara i wakken, d'ailleurs, isem-iw icaḍ ad d-ifk lexbar. Aẓerẓur yettbin tikkelt seg useggas, tiswiɛin ma tesɛa zzher, aẓerẓur. C'est vrai, ayɣer i xtaren asma Aẓerẓur? Je sais pas, parce que le nom de famille, c'est Bouzerzor. Bouzerzor, d'accord. Ben, j'ai pris le nom d'artiste Aẓerẓur, et il y a beaucoup de points communs gar-ayi d ufrux-ayi. C'est vrai. C'est vrai. Ad nsel le deuxième extrait, ma yella yewjed. Donc, d lmusiqa tagi, d listixbar, lli d Saɛid tanumi ixeddem d listixbarat. Bah ouais, toutes mes chansons akka, bah. Ah, d'accord. Donc, aql-i ẓerreɣ dagi di les albums-nnek kul, les paroles akked lmusiqa keččini i ixeddmen, oui, weḥd-k i yiman-ik. C'est ça, oui. Donc, tkaleḍ f iman-ik. Enfin, je ne sais pas, je ne fais pas exprès, ça se dit, quand l'inspiration vient, j'ai besoin d'exprimer, soit ad tekkseḍ lqerḥ-inu neɣ lferḥ-inu, akka, saliɣ asefru, saliɣ lmusiqa, c'est pour moi un moyen d'expression, voilà. Donc, nezmer ad nsel tura bac ad nẓer Xuḍir daɣen amek yella lbunju-nnes. Voilà, tfeḍlu, ad nsel le premier extrait en live, ama nsel. Donc, on va essayer de faire. Zala truḥeḍ txedmeḍ lḥeflat akked timeɣriwin, tawit yid-k? Oui, zik xeddmeɣ timeɣriwin. Ah, zik. Taggara lḥeflat kan akka, timeɣriwin ur laqeɣ ara. Ay ul-iw berka srut, ɛyiɣ di nnehwa, terriḍ lekdib. Tesduqeḍ fell-i lxelɛat, lukan d yiwet balak ad k-ɛelleɣ lebɣi. Tesserwaḍ-iyi lmeḥnat, sser-d xef deg ṭṭlam teǧǧiḍ-iyi weḥd-i. Tesserwaḍ-iyi lmeḥnat, sser-d xef deg ṭṭlam teǧǧiḍ-iyi weḥd-i. Ah, yak ay ul-iw, yak ay ul-iw, d kečč i yi-yesḍeɛfen, d kečč i yi-ihelken, d kečč i yi-yesḍeɛfen, d kečč i yi-ihelken. Wi yak ay ul-iw. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. C'est la première fois. Enfin, avec Dina Tidet. Commencé à chanter déjà en 68, je chantais. 68. La première fois, Universal Scène, c'est en 71. Deg tmeɣra n useggas wis 100 n nnfaq n Ccix Aḥeddad. Ddaw leɛnaya n Crif Xeddam deg teswiɛt-nni. Pour dire, mais qui pour moi, en réalité, ass-a i bdiɣ ccna. Parce que c'est la première fois i kecmeɣ ɣer télévision. Je n'ai pas l'habitude, bah, c'est une chance. Merḥba. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, justement, j'en profite pour vous remercier. Bac ad ken-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i d-iɛerḍen ar da. C'est toujours ça, quoi. Axxam d axxam-ik. Tura aql-aneɣ nessen-ic, c'est bon. Tura ur c-nteǧǧi ara ruḥ d akka. Yal ddurt ad s-id-nlaɣ Mass Zeṛzuṛ. Voilà, ad yuɣal ɣer-neɣ s lferḥ d ameqqran, axxam d axxam-ik. Enfin, si ar zdat, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad k-seqsiɣ ɣef des projets si ar zdat. Tura, maca nesɛi d lweqt, lweqt i kul i lfen, d acu nezmer ad nerǧa zik, Mass Zeṛzuṛ? Le public, Mon public, bon, le public, nekk akken qqaren, je suis mondialement connu dans mon quartier. Ttwassneɣ deg la région n Bgayet kan et tout, bon, xeddmeɣ, akken qqaren tuɣac, lfen akka-yi. Xeddmeɣ aussi, j'écris aussi des sketchs, des pièces de théâtre comme ça. Allah ibarek. Bah, je sais pas, j'aime bien ça. C'est une façon d'exprimer tiswiɛin, ce qui se passe dans la société. On est là parce que afennan, enfin, entre guillemets, je ne veux pas me jeter de fleurs. C'est le témoin de son siècle, d inigi n zzman-ines. Ilaq ad yessiweḍ i lǧil i d-iteddun, ayen i d-iḥeḍren, i d-iẓran. Voilà, à peu près, je sais pas, j'ai besoin de ça, quoi. Donc les albums, les deux albums i yellan d anitin, neɣ tlata, hnayen di ssuq, voilà. Hnayen di ssuq. Aneggaru-nsen, ma aseggas i d-yeffeɣ, melmi? Aneggaru yeffeɣ en 2008. 2008. Voilà, voyez. 2008, wagi yeffeɣ-d, donc, si ar zdat, ncallah, nezmer ad naf l'album wis rebɛa. Wis rebɛa, normalement, d'ici le mois de juin, au plus tard. Ncallah. Au mois de juin. Toujours le même style, toujours, toujours le même style, comme ça, style classique, kabyle, voilà. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Xudir, awal-nnek n taggara, newweḍ ar taggara, ur yehdir ara aṭas, yehder s bonjour, maɛlic, c'est pas grave. Ad hedreɣ s dernier, oui, la famille Bouzaza, bien sûr. Akked leḥbab, imdukal. Et yeɛṭi ṣṣeḥḥa la chaîne 4, qui nous a ouvert ses portes. Ncallah, ncallah. Ncallah. Non, axxam d axxam-nwen, mreḥba zziw. Mass Zeṛzuṛ, awal-nnek n taggara? Awal n taggara, am akken i k-d-yenna ɛemmi tura, tanemmirt tamenzut i kenwi. Ɛad ka tanemmirt nniḍen daɛni i wid i ɣ-d-ismeḥsisen, merci de nous avoir suivis. Eh ben, à la prochaine fois, ncallah. Ncallah, tanemmirt. Tura sewjdet iman-nwen i wakken ad tenzizem tizlit aneggarut. Le temps ala weddɛeɣ imdukal-iw wid yellan yettfeṛṛujen dinna. Ad sen-nsiɣ littiɛad, ad kem-nsiɣ littiɛad i wayečč, ncallah. Ur tettuč merḥba@untv.dz. Akked tiwerqet n Facebook-nneɣ, ad kem-nsiɣ littiɛad i wayečč. Ahili ma k-id-yatan, ma yebɣa Rebbi. Ɣer din qqim di lxir u di lehna. Leɛnaya n teɣlift n tmerrit d